Kohora soi lapen adung arai kedo alongle chiri 250 DS Company aphan jordet. Kechengsi Risakhidi United Football Tournament angdung kiti. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Kohora anparta Kaziranga National Park pen kachekoi not Kohora KAAC Soil Conservation asai hem lapen adung arai alongle chiri 250 DS Company aphan jordet pusi ongdung Kohora ahavar along kedo chiroktok arat atum pen pherangke angno lamthe chepaklang. Lapen chiroktok arat atum pen nangkethandun thu ateng ke chiri 250 alongle along non amat DS Company atum pen setame kam klembomlo lapen isi kemanghu thu meme abang ke KAAC Soil Conservation Department atum pen jongsi DS Company aphan kipi pulo tangte kopi athesi poisa ke-enlo. Lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang tame meeting along longle inchi isi ta jorje pulote kopisi Kohora alongle anparta Golaghat district pen inter district border alongle along kopi athesi kipilo puta karju pedopon. Lapen Soil Conservation Department adung arai kedo atum alongle atum aphan anke compensation setame 10 lakh sose pipon tanglo puta ningje. Lapen non ke longle ador kedo pu ajok Kohora malom arat atum ke longle kachejorsi chihung thuronglo puta akoipi. Lasi lahai kechokche ke Kohora area sorkari gaonbura atum pen chenglok leadership atum ta adai do pusi sodak pen akoipipon. Lasi angton pen alamthe arjupon-ik sena. Lasi ahok lo isi ke ningdukpik alam lo ladak Kohora arat atum. Non ta chethan sai lo, kachethan the abang ke atumi dik amang ke thek osomar atum angvet lo. Tame sarpi sarpo, ariso ejang atum ta chethanpik lo, jai atum Kohora havar ke vir tanglo. Lapen Kohora havar ke, mane Karbi Anglong ke dam tanglo. Lasi prai ke chethan lo. Lasi nelitum ladak kachinidun ateng ke lapu henlo. La soil conservation alongle adang thebi ke, penang adang the ladak chiri 500 soseji. Tame non kejor tang jitu adam abain latum ke-entang ateng pulote chiri 250 an ke latum totally jor-etlo, dam-etlo Karbi Anglong pen. Lapen haladak chiri isi along ko-ansi latum anam kacho-en ma pulote, kachinidun ateng pulote, latum lakh 10 an ke latum chodeng ponlonglo, chiri isi along. Lasi chiri 250 pulote ko-an ma nanglitum alongsi ahisap dolo. Aphrangsi ke jitu ladak sorkari agaonbura pulote kadokave longri longpat tame kadokave ta alang cheraidun nangji adhikar dolenglo. Alangli pensi kecheng kejor pulote nelitum dak Kohora havar atum ke alanglitum aphan ke Kohora angki, Kohora ke pavir atum pusi nelitum ke rong aso mane rak ara. Nelitum lapuson te lakha detlo. Dolamara pen ta do, neli non amen pini ke ningjeje ta kaprek ani ke ningjepo, Dolamara pen ta banghini atum do. Dak Bagori pen ta do. Angle Pothar along alam atum ke dolo. Lasi lapuson abang ke neli non mai council asor kechari atum bikhekoi kelai atum a-CEM sir Tuliram Ronghang aphansi neli karju kangtung, nangli along tin a-meeting along ta ningjeje. Karbi Anglong alongle ke inchi sitame kaprek ahavar aphan kepi thekthe pusi alangli ningje di. Hakhi along anuttin along ta do. Ta pini arni ladak jo, aha, apharo chiri si, chiri kethom kali, apharo pharo achiri si kedam. Ta alangli dak keng parang bi pen, lahai nelitum aphan arjunji nangtarlipji rong aso pen nangchingvai linji pu pini arni theklongle lang. Lasi lapuson abang ke ningdukpik alam lo, ahok lo. Labang ke pacho bebe pinlo, Kohora alongle ke non kedam lok lang. Ladak nelitum Kohora arat kachi rong aso atum ning pungpiklo. Sitame isoman atum ke don atum neli pini ahok alam kethan la. Labangso alongle keraidunji kali dei. Kachipidunji aphan. Halatum la-an atangka longji pu latum ari chimun che hisap si hem rit kachikimji. Lapen lahai apoisa pen latum kaprek kaprek keklemji aphansi latum aning alo che hisap-etlo. Sitame Karbi alongle ke dam-etlo pu abang latum matha ponpe. Lasi lapuson ke heno dakpo, non la kejorji atum tame ilitum kekhangdunji aphan ilitum anke bor-ipon nangpo lapen council asor ta alanglitum ladak aphan amek nangprangra vangra. Laban lapuson council alongle jitu department soil conservation alongle kedam plin abangke alanglitum ning duk ra ladak nanghumri pen nelitum rong aso pen nangthanpon pachini pen keraidunji aphan klemrap-etji aphansi neli ahin pen chuning. Kechengsi alam ke neli pini neliphan dak lam nangdin nangne, amuka sangho birudhe, neliphan dak lam nangdin nangne, amuka sangho birudhe, amuka aphan kelang sehet la aphan le neli kali. Neli SA local inut ladak kedo abahinda hisape dak kechinidunji akenangsot pusi neli laso alam ningje nangkok. Lapen ladak latum aphan padolong nangne, pi nangne, la kadokave ajakong ke dak local atum det kali, lake council aso jongsi jakong pitanglo pulote lata neli ningjedunde. Anta non ke ningjedun kangtung abang ke lalo. DS Company Group aphan soil conservation alongle chiri 250 jitu kepitang. Isi alam abang neli karjudun kangtung thu, ena to media hoi pen karju kangtung thu abang ke la. Autonomous Council pensi kipilo pulote lata choklo seta ako Autonomous Council pensi longle, soil longle, DS Company Group aphan kipilo putangdet le, ako chohi DS Company Group pen chiri 250 longle anam ingchoi si an thidar. Netum Kohora arat hoi netum kopilo kebujiji labang. Longle kachojor ma, mate ladak ene athak ongdung atum leader thanlo, ladak abangke lead pune po develop ji aphanlo. Athema laso company ke thepi, helipad selipad angsong doji, war kangtui isi punrop phutji, ladak la-an le job loksi ko-an amonit doji lapen 40% abangke local atumsi longpo. Lahai alam neliphan nangthanlo. Setame neli abangke ani ning samdoide. Athema laso group ke nolo pulote head office ke Uttar Pradesh. Hala dak amonit si ladak ilitum Karbi atum kopilo choklem thekji. Alanglitum atolot nangpo mati. La pakka along keven pen lo akhei karkok pen nanglok. Bilun pangrum pen nanglok, lam pare belek ke choklem nang hai belo dak ke Karbi atum ke. Lasi lata neli ning e ingsam-o-e the-o-e. Setame kekham khedun balam li e thevet alamsi neli ke kechinidun kangtung. Ahok ahak jongsi laso alongle anam enlo pulote ahok Karbi Anglong revenue pensi enlo ma. Lapen ahok laso atangka Karbi Anglong revenue alongle pamelo ma. Mate tovar e bengdong lapu senem mare mamat chethak rinrin mat pajut kok ma. Laso abangke nanglitum ta todon thot hamit jo hoi. Nanglitum aphanta nangchiningrilo. Lasi ahok ahak jongsi Autonomous Council pensi Kohora arat aphan padevelop nang pu nabi pulote longle anam ke en-edet ni pulo. Lahenlo neli akenangsot kaningjedun kangtung buye. Ahok ahak akam keklem kali, rat pen chingvai sar kali pu alam nangke hadaksi klangdaklo. Neli ningje ingtungte, ningjelote hala competition kelong dom bang. Je nangkham khe pen alang selet pu tahai. Seta alam ako nangli nangri pon ningje nangkoklo. Kechok chenai aron ke daksi klangdaklo. Donni donhom ne bang neli pudun athai ave. Halatum alongle do ahok. Nani atok bihem, nani aingleng, lapen rongpi hem do. Seta kisuman atum example lam hating kia sama tani Dolamara aso jongsi ladak competition nanglonglote la kosonlo mati. Ladak benge pura lake isi lake kopilo ho. Ke noa ladak do-etlo pu ke dak pensi klangdaklo la competition kelong atum pensi. Khumen Ingti arong atumsi kelong neli pudun athai ave. Khumen Ingti arong ke dainotlo. Seta neli pini odhik atum neli along nangchetongdun do. Halatum pulo nelongle ta chiri, pune chiri 30, chiri 20, chiri 5, chiri 6 ke parlo pon do. Halatum non ta longle, halatum abangke. Non kelongthu abangke dak pen chihelo chotchot atum, chihelo wing atumsi longthulo. Pulote dak ke nisoi lake komatlo kechokchiji ke. Lasi labangke nanglitum SGB aphan arjulam te solam kelong, alangli abangke kadokave adaito lo, longle phelang kelang nanglo. Lapen la komatsi lahai list kebonai ma, komatsi latum aphan joijoi pen soil alongle patta kebonai pi pen, ade competition e company ke ne ke pipe, latum amen patta bonai pivek nangpo. Late soil alongle latum aphrang pen patta bonai pibom abang dopo. Lalo, lasi labangke isi je latum kam keklem chokche rat pen rat aphan chingvai sar kalipin pu abangke ladak pensi klangdaklo labangke. Lasi labangke ning samse, lasi nanglitum ta binji ahoi pen athana chiningrilo. nanglitum Autonomous Council pensi lake ningkan hini kethom aphrang pen lo keklem. Halaso ahut pensi latum kam non ke nangkechengthu, non ke puni thu anlo lasonsi. Lasi lahai alam neli tip ta pulo EM sir aphan damra arjudam nangji pu alam ta pulo, setame rat atum abang apor chelongle lapen mo aphi lapuson amatsi alam nangrunbom nangnak la. Lahenlo. Connection mane lake connection ke ave he. Setame neliphan abangke je laso ladak mane longle asap-o, council pen kopine ladak longle asap-o mane soi along longle ke-enji pulo. Lasi ladak mane nelitum kadokave aphan tame pu asap sap la adung arai longle kedo atum aphan lason longle mane tangka asap sap kipipon do. Je approximate amount lason kali. Mane komane aphan asap, komane aphan asap lasonsi pi. Lasi laso along pensi mane kipidun pu abang te neli abang chinidun. Lan belo lamthe ke. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Risakhedi General Pathu Aklam along Therepo achiklo niphai 11 arni kechengsi Risakhedi United Football Tournament 2026 kepathu angdung kiti along Atur Kimi Football Club atum aphan Risakhedi FC atum goal 5 pen Risakhedi United Football Club aphan chepahai ponlo. Kechengsi aphong Risakhedi ahavar party lapen dhorom chipupe pin pen chingrumpet pen Risakhedi United Football Tournament 2026 amahang pathek ponlo. Non aphong lake kechengsi football kepathu pensi kecheng pon pedolo. Football kepathu kecheng pon kedamtang Arkoi achiklo niphai 26 arni pen chengsi Therepo achiklo niphai 11 arni mesen pen angdung kiti pathu pon. Kecheng pen kejut kadokave terang 20 an pathu ponlo. Labangso kepathu ahut referee Sarbong Rongphar, laso along kacherapdun Songsar Kro, Jiten Phangcho, best player anong-e Archim Hanse, best scorers lake Riverson Phangcho, Atur Kimi FC ahin pen, best keeper Risakhedi United Football Club ahin pen Pinpo Tisso laso anong-e chepalong ponlo. Labangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun Nilip ahavar Karbi Rong Asar Amei ameiphu Raj Teron chetongdunsi mei along lamthe kejai pon ke game pulote kehai ta dopo lapen kerem ta doji. Bonta kepathu henlo okpran aphan kemenei asai binonglo. Lasi ove kimi atum raki kejo kejui apor kepadam thap pen mute kepathu ahin pathu rong pulote okpran aphan ta meji. Lapen sorkar avoreng ta joike pen longji mesen atovarlo pusi than pon. Laso along Risakhedi SGB Suren Terang, Koilamati ahavar SGB Sukendro Teron, Risakhedi ahavar Bura Tisso Rong Asar Bapuram Tisso lapen bang 500 sose mate ongdung arat atum chetongdun rinti. Kehai atum aphan Risakhedi United Football Club alohi sarpo arideng pen pajir ponlo. Pherangke athengno Risakhedi United Football Tournament bidisar Edison Lekthe kaningje pon ke Nilip ahavar pen kepaphidunnei ahavarlo. Ladak kadokave rong 30 sose do, ningkan 100 soselo rong kachukim. Setame Koilamati pen Risakhedi kilometer 5 sose vet adim ta tovar ave, lasi non henlo kechengsi aphong Risakhedi United Football Tournament abitung atum kachingrum kadokave bang 30 sose abangphu abangphi atum do. Mo apor kaprek ke kaprek angdeng kachesong asai seta dengpon nangkok ta thek. Nelitum Risakhedi ahavar aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen nangkelang pangkre bom pulote pusi pherangke athengno ningje pon. Pini nanglitum aphan kachopha pen nelitum Karbi Anglong kang aphan kapachethang kangtung alamthe ke lapu henlo. Nelitum 26 January pen Risakhedi Football Tournament pangchengpon, labang ke nelitum unitedly mate Risakhedi angkang thebi nelitum chingrumpetsi bangso a-tournament nelitum kebipon. Bangso tournament nelitum kebipon alamthe abang lahenlo, nelitum a-Risakhedi arlok along kachingthur iji aphan lapen kadokave develop sami bang adim along ason, bang area along ason kemedunsen kechokdun nangji aphansi nelitum isi kachingki kachethan a-platform nelitum biponlo. Lasi dak nelitum kopi pusi bangso a-platform nelitum bipon nangkok ma putangte nelitum thelang along te ningduk lapen ning-oi. Biponlo putangte Nilip constituency angkang angbong pen ke Risakhedi henlo kepaphidunneilo ma pusi nelitum mathadam. Nelitum Risakhedi along abang ke nonpu ta tovar avelang, ha mentune pen pini anta nelitum aphan kechelengji atovar nelitum avelang, lapen nelitum aphan kedo kethak, nelitum alongle phelang sitame nelitum aphan thirklong pipelang. Nelitum bangso Arisak Hidi ke nelitum chelang damlo pulo tangte ningkan 100 soselo. Sitame pini arni anta nelitum aphan government atum nanglangle lang. Lasi nelitum pini bangso achatai mate bangso program nelitum ke host pon ke nelitum youth mate nelitum non ove kimi atum an isi eklai vet kedoji aphan nelitum ke chingrumpetji, nelitum kachethan kachimum avarsai ke-enji aphansi nelitum bangso akhela biponlo, bangso tournament biponlo. Lasi pini arni abang ke nelitum angdung kiti arni lo, lasi kadokave atum aphan sitame Karbi Anglong sitame kapachingthang kangtung abang lahelo, nelitum bangso akhela mate bangso a-team abang ke nelitum pini angdung kiti arni lo, pini jutkoklo lo pu kali. Nelitum pini bangso akhela abang ke jutkoklo tema sitame nelitum akemang son an abang ke nelitum plengplelang. Lasi nelitum akemang plengple tik ke nelitum a-committee Risak Hidi United Sport Association pusi nelitum irpon. Lasi bangso association abang ke nelitum bangso longri longpat mate nelitum methang alongri longpat kepeklarji aphansi nelitum sengponlo. Lasi bangso longri longpat klarkle tik abang ke nelitum abang ke chesongponbomji mate nelitum klemponbom. Pathu abang itum non la ISL ta do de, Indian Super League lahai hui tame ilitum kebor-idun pen Karbi akhei atum sitame halaso a-platform along kelidunji aphan le itum bor-ilonang. Kapathu pajoiji ra anuttin ta isi akemang pen le itum pathuponnang, upen ne pulo khei a-sentiment pen itum akhei atum ta angsong a-platform an ledun nangji, bang bang akhei ason chingthurdun nangji. Lasi ne padingdelo, lasi pini kecheng pen pini an sitame dak Risak Hidi arat aphan kamatha, riso ejang chingthur nangji, itum akhei itum ajakong chingthur nangji. Lahai akamatha pen ladak Risak Hidi a-youth atum aphan, Risak United Youth atum aphan akero piparpiklo, labangso football organization a-team atum aphan, a-committee atum aphan akero piparpiklo neli ahin pen, alangtum aphan ansose arnam la hirjume papidunlonang, ansose lapuson athak mesen mesen akhela rong arat aphan riso ejang aphan kangthur avarsai lapen achatai kebiponbomji aphan, lasi la team ni atum aphan kerem kehai atum aphan sitame nanglitum aphan neli ahin pen kurvangthu akardom pijesi lamthe riponcheklo. Kardom. Tangte pini adap abirta abang ke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.